ناصر ياسر البكري من مدرسة الشهيد رياض. سووا لنا حفلة قبل ما ينتهي الفصل الأول وكرمونا، والمعلمين نحبهم ويحبونا، ودوم يسووا لنا حفلات يكرمونا ويحبونا ونحبهم، والله يخليهم لنا. Navê min Sîma ye, ez ji dibistana Şehîd Riyad im. Ez gelekî bi kêfxweş bûm ji ber bo vê şahiya ku dibistana Şehîd Riyad wer çêkir û ez spasiya mamostê xwe dikim ji ber ku me ezmûnê xwe xilas kirin weke kêfekê ji wer çêkir, em gelekî mebsût in ji bo va tiştê xweş. Ez navê min Rêwan e ji dibistana Şehîd Riyad im. Me hefleke me xweş çêkirin. Em kêfxweşî bûn, me ezmûnê xwe hemû xilas kirin û Refê me gelekî jî hatî bûn hemû rewşî û em spasiya mamostê xwe dikin û saet xweş. Ez mamoste Suzan ji Mucemeyê Terbewî me. Bi rastî ev dema em behsa şehiya dikin dibistana destpêkê tê bala me ya Şehîd Riya de yanî îdara wê nake nav û denge û çalakiyê şagirdê xwe re çêdikin weke niha jî em hazir in di şehî kewa de ji bonî demsala destpêkê ji perwerdê dawî bû şagirdê we bi serkeftî derbas kirin ji we re ev şahî çêkirin ji bonî kêfa va zaroka kêfê bêhtir bixine dilê va zaroka bi rastî em spasiya we dikin û em serkeftinê şagirdê we re jî daîmen dixwazin. Weke em zanin jî ev dibistan her tim bi yariya şagirtê xwe re bi giştî diqedimînê û bi taybet jê serkeftî re weke îro biklê bikle û şekle ji bonî keçike hatina qedimandin û ji wekî dî re jî qelem, balon, piskot, şekir. Em hêvîna hemû dibistanê me jî gaveke wilo xweş bavêjin û şagirtê wan jî serkeftî bin. مدرسة الشهيد الرياض اليوم عملنا فعالية بمناسبة انتهاء الفصل الأول، وهاي كانت تحفيز مشان الطلاب العودة للفصل الثاني، ومشان نفسياتهم، نفسيات الطلاب تعبت عن جد بسبب الأوضاع السياسية اللي مرت فيها المنطقة، وبين انقطاع الدوام بين العودة إلى الدوام، يعني كتير تعبت نفسيات الطلاب. فاليوم بإدارة أنسة ريم حسن، قمنا بمشروع أو فكرة صغيرة هيك تحفيز للطلاب. سوينا حفلة كتير حلوة ولبسنا ألبسة أفلام كرتون، يعني الأولاد انبسطوا كتير فيها.